Хаклӑ юлташсем! Здравствуйте, дорогие друзья! Женский клуб детского сада номер 40 «Радость» города Новочебоксарска поздравляет всех с большим-большим праздником, столетием образования Чувашской автономии. Примите, пожалуйста, от нас поэтический привет. Ку пӗтӗмпех Чӑваш ҫӗршывӗ, тӑрна куҫ пек таса ҫӑл шывӗ. Кӗтни, Ҫавалӗ, Сӑрӗ, Вылӗ, сӗткенӗ, сывлӑшӗ, сымпылӗ, ем-ешӗл курӑклӑ ҫаранӗ, ҫурта пек тӳрӗ хыр вӑрманӗ. Шыв хӗрринчи йӑмраллӑ ялӗ, кикак-кикак хур-кӑвакалӗ, упи, пакши, тилли, мулкачӗ, чӗкеҫӗ, пӑчӑрӗ, хӑлачӗ. Ытла тӑван, ытла та ҫывӑх, ку пӗтӗмпех Чӑваш ҫӗршывӗ. Ку ман ҫӗршыв, таса тӳпеллӗ, пуян та тулӑх уй-хирсемлӗ, пахчаллӑ, ҫӑкӑрлӑ, садсемлӗ, ӗҫчен, ӑста, маттур ҫынсемлӗ. Эс ӗмӗр-ӗмӗр пурӑн сывӑ, Тӑван ҫӗршыв, Чӑваш ҫӗршывӗ. Чувашская земля, родимый край, Ты всех похвал и почести достоин. Здесь солнце, словно пышный каравай, Здесь воздух, будто на меду настоен. Живет здесь удивительный народ, способный веселиться и трудиться, который очень нежно бережет жемчужины преданий и традиций. Симфонией звучит грачиный край, И песней колосится здесь пшеница. Чувашская земля, родимый край, Позволь перед тобою поклониться.